Ii-Pipes ezimbini zamanzi zisetyenziswa ukugcwalisa i-pond yefish. I-fish pond ke yilaa nto ihlala ifish, lelaa damanyana lefish. Ngoku ke kuthiwani? Kuthiwa xa zidibene zombini zithatha imizuzu eyi-12 ukugcwalisa idama. Ukanti xa isetyenziswa inye efast iyogqitha ngemizuzu eyi-10 le ebaleka kancinci. Ngoku umbuzo uthini? Uthi xa inye ithatha ixesha elingakanani ukugcwalisa ipond? Masithi ke sina pipe ebaleka kakhulu enesantya esiphezulu, le sizothi i-fast, sibe ne-pipe enesantya esincinane, le sizothi i-slow, sibhale uslow. Sithini ke isantya? Masibhale isantya sale i-fast ibaleka kakhulu. Sathi ithatha u-F ukugcwalisa imizuzu eyi-F ukugcwalisa ipond enye. Masijonge ke le inesantya esincinane. Sivile ke into yokubana le i-fast igqiba ngemizuzu eyi-10, ukanti le kunale i-slow. Ithetha ukuthi loo nto le ibale inesantya esisezantsi izothatha imizuzu yale ibaleka kakhulu, yakugqiba ithathe imizuzu eyi-10 engaphezulu kuba kaloku inesantya esiphantsi yona. Masiyibhale ke le nto ndithethayo. Sizoba no-F umdibanise no-10, izothathwa imizuzu ezothatha ile inesantya esisezantsi. Ke ngoku into xa sifuna ukuyibeka ngokwesantya sizawuthi siyibeke ngento yokubana sithi siyibeke kwifraction yethu ezoba yintoni, ezoba sisantya sayo, irate yayo. Ngoku ke sayibeka njani ke irate yayo? Sizawuthi siguqule sibe no-1 umahlulahlule ngo-F, izothatha ukugcwalisa ipond enye izothatha imizuzu eyi-F, le ibaleka kakhulu. Siyibhala ngokwesantya sayo ke ngoku irate. Ukanti le ibaleka kancinane sizathi nayo siyibhale ngokwesantya. Sizothi ithatha u-1 umahlulahlule ngo-1 plus 10. Masiyibhale le nto ndithetha ngayo. Izoba ngu-1 umahlulahlule ngo-F plus u-10 ukugcwalisa ipond enye, kuba kaloku yona ithatha ixesha imizuzu eyi-10 engaphezulu kunale ibaleka kakhulu. Ngoku ke masisombulule umbuzo wethu, kuba umbuzo uthi xa inye ipipe izoyigcwalisa le fish pond ngemizuzu emingakanani, kuba kaloku siyayazi uba xa zidibene zombini ziyigcwalisa ngemizuzu emibini. Sinalo lonke ke ulwazi esiludingayo ukusombulula le equation. Nazi ke equations zethu, sizathi sizibeke. Sino-1 umahlulahlule ngo-F plus u-1 umahlulahlule ngo-F plus 10. Kuxa zidibene zombini ke ezi. Siyayazi ke into yokubana xa zidibene zombini zigcwalisa ngemizuzu emingaphi? Eyi-12. Ngoko ke sothi u-1 umahlulahlule ngo-F plus u-1 umahlulahlule ngo-F plus 10. Masiyibhale le nto ndiyithethayo. Xa zidibene zombini zithatha imizuzu eyi-12 ukugcwalisa ipond. Ngoko ke isantya sazo xa zidibene zombini singasibhala ngoluphi na uhlobo. Singathi ngu-1 umohlulahlule ngo-12, ukugcwalisa ipond enye kuthatha imizuzu eyi-12. Masiyenze ke loo nto ndiyithethayo. Ndiyathemba into yokubana uyakwazi uqhelene ke ngoku nokutshintsha into uyise kwisantya, kuba kaloku siyazi uba sithe ithatha imizuzu eyi-12 ukugcwalisa ipond enye. Isantya sayo ke ithatha ukugcwalisa ipond enye ithatha imizuzu eyi-12 xa uyibeka ngokweqhekeza loo nto. Ngoku ke masibuyele kwi-equation yethu. Siyayazi ke i-equation yethu uba sichazile uba xa zidibene zombini zithatha esi santya. Ngoko ke nasi isantya sazo xa zidibene zombini. Sizathi silinganise no-1 umahlulahlule ngo-F, udibanise u-1 umahlulahlule ngo-F plus 10 ulingana no-1 umahlulahlule ngo-12. Ngoku into esifuna ukuyisombulula, sifuna ukukhangela uba u-F ungubani, kuba kaloku u-F uzosinika isantya, ixesha elithathwe yile ibaleka kakhulu. Ngoku ke siyayazi ukuba sinamaqhekeza, sisombulula ke ngoku amaqhekeza. Sathi simultiplaye ngabani? Sathi simultiplaye ngo-F umdibanise no-10 macala omabini. Ukanti siphindaphinde no-F kuba kaloku sifuna ukususa le nto ingaphantsi. Iqhekeza lethu. Xa sisenze njalo ke sathi sifumane ntoni? Masiyisombulule ke le equation. Siyayazi ke ekuqaleni xa siphindaphinda ngo-f, umphindaphinde ngo-f plus 10, kuba kaloku u-f wokuqala uzawusuka, sathi sishiyeke nobani? No-f plus 10. Lo f ungaphantsi uzokhanselishana nalo usecaleni kuka-f plus 10. Ngoku ke loo nto izashiya no-f plus 10. Xa sisenza ke siphindaphinda ngo-f, umphindaphinde ngo-f plus 10 kwiqhekeza lethu lesibini, sifuna injongo yethu ikukususa u-f plus 10 ngasezantsi, sizathi sibone into yokubana u-f plus 10 bazosuka, kuba kaloku ukhona ngasentla nangasezantsi. Sishiyeke nantoni? Sishiyeke no-f. Yonke loo nto ilingana nobani? Ngapha sino-1 over 12. Singakwazi nokuphindaphinda ngo-12 macala omabini ukususa u-12 ngapha ngasezantsi kweli qhekeza, kuba kaloku asifuni ukusebenza ngamaqhekeza, kodwa ke masiyibeke. Sizawuba no-12 umphindaphinde ngo u-f umphindaphinde ngaphakathi, izawuba ngu-f squared. Phinde uphindaphinde u-f ngo-10, iza kunika u-10f. Ngoku ke masiphindaphinde ngo-12 kuyo yonke indawo. Xa siphindaphinda ngo-12 sathi sifumane ntoni? Masibeke izibiyelo ukwenzela uba uzobona uba iphindaphinda ndawoni yonke le nto siyenzayo. Ngoku ke u-12 kweli cala uzosuka, ngapha sishiyeke nantoni ngase-left? Sishiyeke no-12f umdibanise no-120 plus u-12f, kuba kaloku u-12 ungene kuyo yonke indawo ngaphakathi. Ukanti ngaserayithi u-12 uyasuka, sishiyeke nobani? No-f squared udibanise no-10f. Ngoku uzawuthi uqaphele into yobana sine-quadratic equation. Ndiyathemba uqhelene nokusombulula i-quadratic equation. Ngoku into emasiyenze, masithathe zonke izinto ezifanayo sizise kwicala elinye. Siyabona uba kuba sino-12x umdibanise no-12x iza kunika u-24x plus u-120, yonke loo nto ilingana no-f squared umdibanise no-10. Ngoku into emasiyenze, masithathe yonke into siyise kwicala elinye. Ngoku sathi siqale senze ntoni? Sathi siqale sithabathe, masithabathe u-24f macala omabini, sithabathe no-minus 120, kuba kaloku sifuna ukushiyeka no-0 ngapha kweli cala lingaseleft. Loo nto sizayenza macala omabini. Ngaseleft sathi sishiyeke nabani? No-0, loo nto besiyifuna. Ukanti ngaserayithi sishiyeke no-f squared. Xa uthabatha, xa sino-minus 24 umdibanise no-10, izawuthi isinike loo nto u-14f minus u-120. Uzawuthi uqaphele into yokubana sine-quadratic equation, ime ngolu hlobo luqhelekileyo. Ngoku singayifactoriza okanye sisebenzise quadratic formula, kodwa ke uzawuthi uqaphele into yokubana iyafactorizeka le equation, kuba kaloku xa uthi uno-minus 20 ube no-plus 6, sizathi isinike le nto siyifunayo. Mandiyibhale. Sizoba no-f, uthabathe u-20 uphindaphinde ngo-f umdibanise nobani? Umdibanise no-6, kuba kaloku uzothi xa uthi minus 20 umphindaphinde ngo-6 uzokunika minus 120. Kanti xa uthabatha, xa udibanisa u-6 ku-minus 20 uzofumana u-minus 14f. Ithi ke loo nto u-f uthabathe u-20 uyalingana no-0, siyayazi loo nto. Kwaye u-f xa umdibanisa no-6 naye uyalingana no-0. Ngoko ke xa udibanisa u-20 macala omabini uzophuma no-f olingana no-20, ukanti u-f abe ngu-minus 6. Siyayazi ke into okokubana sisantya esi sisombululayo apha, kuba kaloku siyalazi uba sisebenza ngexesha apha. Ixesha siyalazi into yokubana alikwazi uba libe minus, ayenzi, ayivakali into yobana uthi unexesha eliminus. Ngoku ke esi sisombululo asisebenzi. Nali ke ixesha elizothathwa leli phayiphi linesantya esiphezulu, izothatha imizuzu eyi-20, ukanti le inesantya esincinane esislowly, mandiyibhale uba izothatha i-20 minutes ukugcwalisa ipond, i-fish pond. Ukanti le inesantya esisezantsi siyayazi into yobana izoyigcwalisa emva kwemizuzu. Ngemizuzu eyi-10 ukogqitha le inesantya esibalekayo. Loo nto ke ithi sodibanisa u-20 no-10 ibe ngu-30 minutes per pond. Siyayazi ke besichazela into yobana xa uzidibanisa zombini zizogcwalisa ipond ngemizuzu eyi-12. Ewe kaloku, uba uyaqaphela into yokubana xa sezidibene zombini ziyancedisana ngoku, ayisasebenzi inye. Ndiyathemba wonwabele umzekelo wethu. Enkosi.